Alhou kikimiye petha pesü, aza noqo kümtsü lo tsüani. Aza ye shekhe küzü, eno gihu küzü. Tighenguno imlo kikhi shighi, nongu tsala ikhi nune shi akeu lo ilo kivi shighi, nongu no xüchekeu tsagha pesü nongu gihu nge iloghi lo ani. Aza ye amlo kumtogho lo kümtsü nguno akiqheu. Aza amlo kumto ye abongushu, aviala, agaha, eno akumto jeli kümtsü nguno aza lakhi no amlo kumto ke. Kughengu aza pilo kuto kuto keu akhokigheu, momu küsüthi keu, momu kuto thikeu tipaqo kümtsü xapu akeu ye amlo hipau muto ani keghenguno tipaqo kümtsü shilucheni. Totimi ye pa ye khelo ucheni keno mthamo, pa ye khuno ghakhulo ucheni keno mthamo, pa ye Khristo kibo akithe iqhüpheni keghenguno, apu khive, aza khive, eno pano ghakhu khive pu palo kemi gholo uve pinamo, pa ye dechileo apu kümsü, aza kümsü, pano ghakhu kümsü chemoe kemo, amlo kumto shighi, pa ye kuto keu kibo lo ilo xüne shiani, pa ye khuno shiaye gholo xüne shiani, pa ye khuno kibo lo kuto kemu gholo xüne shiani keno mthamo, pa ye totimi lakhi ye amlo mtoto ishipu palo kemi pa pesü xüve cheni. Tiye li pilo kuto kutulu keu amlo kumto, aküpülü mlo kumto choshi akeu ghenguno tipaqo kümtsü shilucheni. Kughenguno li titala angami shiluveni keno, li ye atsa pilo ghushoghili lo alache kümtsü lo kuto kutu vecheni. Kughengu li no ithani ke, ino mishi akeu hipau ye, ino ku tsa pi keno, ino ku küxüxü keno, ino ku ghushoghili shi keno, ipo lo akeu hipau no, ayeghi lo ighi keu lo kila, ino kha akeu tipau gholo xünani ke ipu, kughenguno li titala angami shiluveni keno, li ye thokha lo kuto kutu pu akighini vecheo no anga apo lo akeu tipau tucho acheni. Li no mishi akelo anga no akive alou no kokhi keu, aza ghime keu, aza ye saküta pinamo, li ye tipau küsü kapesü kütami lo pichemoe. Ikemu li ye hino iu bema kho kepi kuto kutu pu saküta namo kutulu chekeu, anguagha, amlo kumto ghola tina akhoto ke. Li no amlo mto chekeu tipau ke. Li no anga no akive no kokhi keu küsü ye ku küsü nomu sasü kimighi mlai ikemu li ye tipaqo kümtsü ghicheghi me tipaqo kümtsü pu khelu pu alo kughuno tipau akibo lo sücheni. Eno li no shichekeu ye, li no küsükini khulokini shi apinamo, pa ye khilemo, pano küsükini khulokini ashele ime akeu tipau ghapesü timi piye chemoe. Timi pilo ithi pe chemoe. Ikemu iche ama apinamo, pa kümla, pa kibo kishi ju masa keno, kishi pa kimtucho masa, kishi pa tiamtucho masa, kishi li ye pa kümla pasü, kishi pu itokhi masa keno, tipau no akhoto shipu, totimi amlo kumto ye, pau dubonile küsü momu cancers khapa ghi pinamo, shi gha ghi, pa kümla, pa kibo makho tipaqo kümtsü itokhi vecheni. O tiye amlo kumto gholo akiqheu kekmu kesha. Aza noqo, apu noqo ye amlo kumto ipi pi acheni kemo, kiptimi no amlo mto ke pi acheni kemo, amlo kumto kiptimi ye kitila amtsüla so khusulu keu, kitila pusu kholu keu papu, ighono aghagha kumo shighi, aghagha kuloghi shighi, iche me keu ghagha shi igha ipeghi vecheni. Ikemu totimi azau, aza noqo, ye ningu no ku toi ghicheghi me shape namo, nono punun kela ihi chekeu ghi cheghi me tinguno ku nomo sasü kimighi mlai. Ikemu ningu ado achiu lono ningu no ichemi keu kümsü acheni ketono o ghi cheghi me tipau kümsü chemoe. Ikemu o ghi cheghi me tipau ye nono anga punun kela ihi akeu ghi cheghi me tipau ye nie pushi mo kemu ku nomo kimighi mlapike. Ikemu no ye tishepinamo omtsümi kipe pu no ye punu khitsüni. Ipu nono punu veno itsaghi o ghi cheghi me tipaqo kümtsü kümsü na ipu itaghi nono itsaghi sapthu pesü akighithimi aloktsümi iqhiphetsü keu ye azau omlo kümtho ghenguno tishi akibo iqhiphetsü nke. Alhou no kümatsü peni, o kivi ghenguno, o tucho kivi ghenguno, ningu pelana ghi viaghi peke, atianqo pelana ghi viaghi lu peke. Hau, Alhou no axu küpüshu, Alhou küpüshu o kümatsü peniu, eno aloi no keu o khüla khetsano, o aküpülü mlo kümtho tipau huno, Alhou no itaghi, kungugha ye kipela ghi, aloi no keu ala o sawa khetsü peni kipi, niu kükümgha tsa hipau, aza tsala jela na kükümgha tsa hipau shou, aza kümtsü lau betsani, hau, mgha peni.